Welcome to Kingdom of Arakan TV. Today, UNYC ICJ Bangladesh government and international community to ensure that Rohingya cannot continue to be persecuted with baseless allegations. Hoódde yián ma hoódde añára mani ekkán apil gorídde UN edde ar Bangladesh ar ICJ YC r hásé, Bangladesh government or hásé ar international. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Nationalist Organization RNO r torfóttun kissú zoruliya statement bair goijjé Rohingyar halotor uore ar duniyar international community r hásé yián ma hoódde. Te an appeal to the UNYC ICJ Bangladesh government and international community to ensure that Rohingya cannot continue to be persecuted with baseless allegations. Hoódde yián ma hoódde añára mani ekkán apil gorídde UN edde ar Bangladesh ar ICJ YC r hásé, Bangladesh government or hásé ar international community r hásé añára apil gorídde Rohingyare zibá niki hélla misá elzam diyóre, obizuk diyóre misá hélla ki gorér, ziyán niki zulum gorér, e zulum ín zeno ar ki no goré, zulum no goré fán, ar zulum zeno lattá mane hélla mozlum Rohingyar uore zulum no fán, yián añára ICJ YC, te UN ar Bangladesh government or hásé añára yián apil gorídde yián gorídde. Te yián ma hoódde, why Rohingya had to flee from their home. Te Rohingya ttu kiyólla decóttu dea foijjé, tarár gór bari sári kiyólla fala dea foijjé de gorídde. Te 25 August 2017 te Bormar military uddecco gorí tará Rohingya ókkolore tará gór barittún ki gorí diyé hoóde, bair gorí diyé. Ar uggwá ethnic cleansing ki goijjé, cúru goijjé, ar ziyán Rakhine State asé Mongdu, yiánore ekkán ki banaiye, Rohingya free, Rohingya sára ekkán ki banaiye, state banaiye, ekkán Rakhine State toiyar goríbolla ethnic cleansing cúru goijjé gorídde Rohingyar uore. Te yiánore ezor mozin hélla lokkó lokkó Rohingya hélla Dhake asé de, flee to neighboring Bangladesh hélla ki loiye, Dhake, facór decór, Dhakor decór mazé sára loiye, te took refuge hén gorídde yián. Te héçe hoódde aró hélla házar házar Rohingya Rakhine State ottún mani ki zin ki óiye hínore Bangladecór ki ókkole government e ar Bangladecór manúic ókkole ki goijjé, support goijjé. Te mani ki international modot support aibar agella tará zettóran fare hettóran, tará zeddúr fare heddúr Rohingya ókkolore ki goijjé de hén gor. Rohingya ókkolore help goijjé, modot goijjé hén gorídde yián. Te Bangladecór public ar government e añáráre dec bidecór modot aibar age zin añáráre support goijjé, modot goijjé, inor mazé añára beci proud gorí ar hén gorí yián. Te ela hoódde the current situation of Rohingya in Bangladesh. Hoódde bortoman Rohingyar ehón laci halot eriya, Rohingya refugee ehón soledde halot eriya hén gorídde yián. Te Bangladesh government e hoódde Bangladesh government has tasked the Bangladesh army with protecting and providing security to the hundred of thousand Rohingya who have taken refuge in Bangladesh. Hoódde Bangladecór hókumote hoódde Bangladesh army re hoódde Rohingya refugee re hélla lokkó lokkó Rohingya refugee re hélla nirafotta de ar security tarár nirafot zan mal rokká goríbolla ki dil, ar Bangladesh army re daitto dil. Ze army gune UN zin niki peacekeeping force or mazé bála babe tará daitto falon gorí. Te hé army ine hoódde taráre, tará Rohingya camp or mazé hoódde bisar hoódde bála nirafot hoódde ki goijjé hoódde tará cúndor babe solai aiccé gorídde yián. Te hoódde Tahéra hoóde ki no accíl, honó dóronor héilla guruf ókkol, honó dóronor héilla háraf ham goréde héilla am guruf ókkol, hoijja ba fozat goréde guruf ókkol, héilla ar yobar ham goréde, beharami ham goréde héilla guruf ókkol no accíl. Kintu uggwá bála somaj ba Rohingyar community ba bála bafe accíl héen goddíriya. Toi híyan óiye de kiyá hoilé Bangladesh army ye óde bála ekkán bisar ar bála, tará honó ki sára, durniti sára bisar salu goijjíl de hítalla. Toi durniti mukto bisar salu goijjíl de hítalla, éilla obosta accíl. Toi héilla añára ek bosóror bútore éilla repatriation acá, toi acá zonor baade hóde Bangladecor government e hóde Rohingyare deal goríbolla héilla ki goijjé, strict law ókkol héilla hótara kanun ki gorí diye héilla solasol bondó gorí di Rohingya camp ot agagura ki or siyolo gira bera ki diyoro gira diyoro ar elom zin fore in bondó gorí diyoro. Toi tinno hóde APBN police regiment ki goijjé héilla APBN regiment bowagara diye goddíriya. Zibá ze APBN police e notun zibá uggwá divide and rule policy, DRP hoiyóre system salu goijjé. Ibár mazé hóde, e system ibá salu gorár mazé hóde dhoilla bodhoilla hóde ki ókkol gang group ókkol ki bari giyói ar héilla ki ókkol durniti, sadabazi in hóde ar bisar, sadabazi bari giyói ar bisar system hóde ar sóiyi bisar hóde ar hazi giyói. Some official of APBN, camp are involved as a stakeholder themselves in drug trade. They have joined as fee or escort collector and create another problem. Hóde kissú, hóde, héçe hóde ziín niki APBn fulisor official ókkol asé, senior official ókkol asé, itará hóde iín kiyór mazé cámil asé, mani pao asé, goddír kiyór mazé. Éilla yóba háraf ham ókkol, éilla thiañ hamai fare de, éilla hárami ham gorí, iínor mazé hóde tará hóde join diyo, tará hóde uggúa ki goré, uggúa tax ki goré, mani tará uggúa ki loiriya, percentage uggúa loiriya, toh híbar mazé tará dhoilla bodhoilla ki ókkol goré, problem, mani somosya, mamala góra, góra héen goddíriya. For example, mesalor torfore APBn officer become rich, hóde APBn fulic ókkol hóde tuangor ói aiccé, tará hóde ki ókkol diyóre héilla percentage share gorí 10%, 20% héilla mazi ókkol ar thiañ sadabazi gorí óre dhoilla bodhoilla Rohingya ókkolore, innocent Rohingya ókkolore hóde dómki diyóre ziyólot dibo hoiyóre, héilla misa elzam diyóre, héilla false accusation diyóre héilla, ar ziín APBn fulisor officer ókkol asé, senior ókkol asé, tará hóde héilla bribing the higher authority, héilla usol tokkar ziín zimmadar asé, tará hóde gús diyóre, tará promotion loiyóre hóde ki ói zargói, mani héilla tuangor ói zargói. Toi kintu hóde, and the victim lost their life and fled to Malaysia by sea, hóde kintu ziín niki buktobugi asé, ziín niki Rohingya ókkol asé, ziín ki tará hosto fare diya, iín hóde Malaysia doriya loi zaiyo, tará Malaysia doriya lainottú Malaysia zaiyo, tará zibon hárai félaiye goddíriya. Hóde in addition to the growing number of people suffering bitterly from man-made disaster, ziín niki ki ar ki dhoilla bodhoilla manúic ókkol, ki ókkol bari zargói, mani duk far de, duk far hálot iín hóde beci hóde tita bábe manúic ókkol duk far, mani hóraf bábe eriya, kiyóttu hoilé e maincé banaiyé de, ziín ki durjog eriya, mosibot iín. Ar tará hóde tíyai no farer hóde, hosto sóijjo gorí no farer goddíriya. Héilla ziín niki zulumor cíkar ór, ziín victim eriya, ítara hóde tíyai no fari hóde, ar héilla tará mazi ókkolore target gorer, tará hóde ar héilla dhoilla bodhoilla kiyór mazé, héilla unacceptable héilla hótara mamala ókkol, gótona ókkol ór héen goddíriya. Ére hóde, if the APBn have served in refugee camp in a balanced manner like the Bangladesh Army, there will have been no reason for the following adverse effect to occur. Hóde zodi APBN e zodi Bangladecor armyr moton hóde zodi daitto falon goitto, bála gorí APBN, Bangladecor armyr moton gorí, kintu ede hóde honó dóronor héilla gótona no góthito. Toi hóde aró hóde, The report published by Human Rights Watch, HRW, proved that the extent to which the APBN are violating the human rights of the Rohingya. Hóde aró hóde zibá uggúa HRW, zibá Human Rights Watch or torfóttun uggúa report bair goijjé, yián hóde promanito, yián hóde proman gorédde ki héen hoilé APBN police hóde Rohingya refugee ókkolor ziyán right asé, odhikar asé, yián hóde tará ki gorér, yián hóde longhon gorér héen gorédde, tará yiánore zulum, yiánore ki gorér, zulum gorér héen gorédde yián. Hóde sector of rape in Rohingya camp. Hóde, RAB is an special force formed under the command of Bangladesh Police. Hóde RAB hóde ibá uggúa special force zibá ei Bangladecor police-or command-e ki goijjé, toiyar óiye. They has been killing many Bangladeshi citizens without respecting human right, respecting human rights. Toi, it is not that US government has sanctioned it because it already has the honor of being impressed for 4 months ago. Hóde zibá niki RAB special force Bangladecor police-or command-e zibá óiye, zibá RAB hoiyóre nam, e RAB ibáye bóle beca beci Bangladecitta ókkolore héilla tará maincór odhikarore tará somman no gorí, hóde beca beci Bangladeci ókkolore mari féler. Ziyán, yián hóde aró zana giyé de US government-e, Amerikar government-e RAB hóde ibáre hóde ki diyé? Hóde sanction diyé, pabonti lagaiyé héen gorédde yián. Ki, 4 mac age yián. Toi hóde, aró RAB hóde group, the group conducted an operation against drug smuggler to Rohingya refugee living on the border of Myanmar and Bangladesh zero line, no man's land. Toi zibá RAB or group ibáye hóde, uggúa hóde operation solaiye, yiántu hoek din age zibá, ki, mani héilla udun háraf ham goré de, héilla dana ham goré de udun, ki ókkolor iya sura sarka harbari ókkolor birudde zibá operation solaiye ibá, zero point or maze eriya, Burma Bangladecor border or maze. Toi zihi ammar hóde uggúa, an intelligence officer among them was killed, mani hóde uggúa intelligence officer uggúa hóde ki giyé hóde mara giyé. Hóde 66 people of the Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA ttu hóde 66 hóde manúic hóde ki goijjé hóde inor obizuk loiyóre hóde obizuk goijjé gor ki, tará leir asó. Kintu ARSA hóde obizuk iyanore deny goijjé hóde inkar gorí diyé hóde. Hóde the fact that RAF blame ARSA for the death of the intelligence officer is in a shooting of during an operation against drug smuggler is a clear indication of RAF policy of defending ARSA. Kintu ziyan obizuk ARSA re, ARSA r 66 manúic, ARSA r leir asó, ziba niki Rohingya, Arakan Rohingya Salvation Army, ziba Rohingya freedom fighter asé, iba manúicoré elzam diyé de 66 manúic. Iba óiye de ARSA re ki goríbolla hóde, ARSA re hótom goríbolla, ARSA re hóde ki goríbolla, defa goríbolla hóde, yián hóde RAF or uggúa, yián clear hóde, sposto yián hóde ingit to goddiriya, yián hóde RAF or uggúa policy yián goddiriya. Hóde last 18 tarikka ziba 1 January te 2023 sal, binna sore ziba niki more than 80 RAFs and Rohingya Solidarity Organization, RSO force conducted an operation called Road ARSA at Zero Line, No Man's Land. Toi ziba niki 18 tarik binna 80 zonottún aró beci RAF ar Rohingya Solidarity Organization, RSO force miliyóre ziba uggúa operation ki goijjé solaiye, ki diyóre Road ARSA hoiyóre. ARSA hótom hoiyóre, ziba ARSA r gucca hótom hoiyóre nam diyóre zero point ma ki solaiye, operation solaiye. Te e operation or harone hóde RAF edde kiye hóde, ki goijjé de hóde, RAF edde RSO ye ibare mani ARSA zin ki goijjé, kemp ókkol furadde hólai in hóde ARSA ye goijjé hoiyóre tara RAF edde RSO ye ARSA re obizuk gorí goddiriya. Hóde aró hóde ziba online or mazé ki goijjé, interview goijjé, hín mozin ar zero point ma tákoinna zin bosobas gorí accíl. Iín mozin zanaiyé de, tara zuab diyé de, RAF hóde iba hóde main hóde culprit óile, ki, iínor asami, kiyór zin niki kemp or mazé on diyé, iínor hóde zin zero point mazé on diyé fúrai óile iínor asami hóde main culprit hóde RAF enkor. Toi some of the interviewed said that Zero Line, No Man's Land become no Rohingya refugee land due to arson. Hóde oinor agun fura diyar harone ziba Zero Line hoiyóre uggúa ki accíl, Rohingya refugee camp accíl, yián hóde Rohingya sára ekkán zomin ói giyé hoddiriya. Hóde and that the process could be transferred to ARSA head. Hóde mamala yián hóde ARSA r matár uore ki gorí dit fare, hóde tará hóde bazai dit fare, itará uore fiçor uore tuli dit fare hoddiriya. Te the RAF tricks is to kill two birds with one stick. Hóde RAF or ziba koucol iba hóde tarár buddí hóde ede uggúa fattór loi hóde duwá faik maron hóde, hénkor ziba niki uggúa zero point tákoinne reply dedde eriya, zuab dedde. Toi tará hóde zero point or zin manúic inore lari felibolla zero point ottún Bormar military yo yar age beci cesta ókkol dhoilla dhoilla system loi cesta goijje. Toi yián aró ziyán zana zadde, ehón zin niki authority, procason ókkol, zimmadar ókkol asé government or, itará hóde zin niki Rohingya refugee zero point ottún zin niki Rohingya refugee ókkolore lari diye, mani ki gorí félaiye, osahai, besahara gorí félaiye, inore zero point ottú abar Bhasan Sor ma loi zaibálla zur gorer hóde, bala zur loi zaibálla yián zana giyé hoddiriya. Zodi ziba zur gora, iba Bhasan Sor mazé iba zodi ódde thikile, toi yián ziba operation uggúa solaiye zero point mazé iba óilde ziba policy, tarár policy yián bastobayon goijjé hoddiriya, buijjó né? Toi tará ki, toi tará zin niki hóti ókkol óiye inor mazé tará dayi hén hoddiriya, tará inor mazé taráttu dayi lowa foribó hén hoddiriya, zin niki zero point or mazé hodún zan mal luksan óiye. Toi aró hóde RAF is encouraging RSO behind the scenes and is committing too many human rights violation in other refugee camp under the guise of suppressing ARSA. Hóde ar RAF hóde iba, Rapid Action Battalion ziba RAF hóde RSO hóde ibare fisóttu hóde héilla araile tákiyóre hóde ki RSO re hóde ki gorer, utsahito der hóde, tarare hóde himmot der, tarare hóde ki ókkol, ki goríbolla hóde, ar tará hóde dhoilla dhoilla camp or mazé manúcor zin odhikar, manúcor human right asé, human right ore tará hóde longon gorer hoddiriya, manúcore zulum gorer hoddiriya. Toilla dhoilla dhoilla camp or mazé kiyór name, ARSA re domon name, ARSA re hótom gorar name manúcor dhoilla dhoilla camp or mazé tará manúcor right ore, human right ore tará longon gorer hoddiriya. Toi yián aró zana giyé de, kessú manúic, zin niki manúic forzonto ziyan tuya, Te iínoré eçé bazá diyóre Rohingya kemfor mazé dhoilla bodhoilla héilla Rohingyare hoctho dibolla cesta gorédde, yián plan gorédde, héilla ekkán history banaiyóre ziyán niki duwa hoggúa Rohingya refugee maincóttu duwa manúic dóijje. Te ei system iín history iín banaiyóre Rohingyare boro dóronor héilla hoctho dukko dibolla, zalaibolla yián plan gorér hoódde yiáno zana giyé hénkor. Toi this is forcing the Rohingya to go down the wrong path and neglecting human right. Ziyán niki maincór odhikar right asé, yiánoré hoódde tuáñra hoódde ki goríyoró? Ó tuáñra hoódde mullo kodor no goríyoró hoódde ar ziyán niki tuáñra ki, Rohingyare tuáñra yián hoódde iíne Rohingyare ki gorí, háraf rastat zaibolla hoódde ki gorér, zur gorér hoódde yián. Toi the appeal to the UN, ICC, ICJ, Bangladesh government and the world community. Hoódde ekkán appeal gorédde ICJ de, ar OIC, UN or hañsé, Bangladesh government or hañsé, world community r hañsé riya. Toi Rohingya ziín niki zero point ottún ki óiye, Rohingya ókkolore zur goríyoré ki goré diyé, furai turai diyóre mani ki lari diyé, iínoré hoódde taráre zur no gorá foribó, arekkán dec ki, arekkán zaga mazé loi zaibolla tarár ki mozin, tarár ki sára, tarár ziín niki tarár monca sára, taráre héilla lari diyé, zur goríyoré honó ekkán decor mazé loi za no zaibo, loi za no zaibo hoódde yián. Ar tarár ziín niki manúic ókkol hoctho fa, duk fa, tarár hoódde héilla dhoilla food ókkol, héilla háiddo ókkol, tar ziín niki hoós ziín lage iín hoó taráttu dibolla aroz gorér hoódde yián, appeal gorér hoódde yián. Toi hoódde rape, unfair plotting by using RSO on innocent Rohingya in camp against human rights violation, unlawful arrest, beating, torture, extortion, rape, et cetera to stop it as soon as possible. Ziín niki héilla ziín kemfor mazé ki ókkol Rohingyar uore innocent nirdoc Rohingyar uore ziín niki maincór odhikar ókkolore longon gorér ar héilla manúic ókkolore, osahai manúic ókkolore, nirdoc manúic ókkolore arrest gorér, dhoilla bodhoilla zulum ókkol ar thiañ tul, thiañ hár, sañdabazi ziín ókkol gorér ar rape, héilla ziín gorér iínoré, ziín rape e, ziyán niki bisar sára rape ibá hoódde iín sristi gorér, kintu ki goré, RSO re estemal goríyoré Rohingyar uore ziín zulum gorér kemfor mazé, iínoré tarattún tarattún stop goríbolla, bondo goríbolla, yián hoó zar hoódde yián. The corrupted, biased and unfair like APBN and to remove the weak organization from the responsibility of providing security to the Rohingya and to resign responsible Bangladesh Army as soon as possible. Toi hoódde ziín niki Rohingya kemfor mazé ziín APBN asé, ziín durnitibas, ar ziín niki obisarito, bisar sára, obisar gorédde ziín niki APBN asé, itaráre lari di, itaráre ki goríbolla, ziín itarar dóilla ki ókkol ar zeilla weak durbol ziín organization ókkol asé, iínoré lari diyoró ar Bangladecor armyre daitto dibolla taratori, taratori yián aroz gorér hoódde yián. And to put effective pressure on the Myanmar government. Toi Rohingyare Burma government ore ki gorí, pressure dibolla. Hajjokor mani héilla pressure diyoré Rohingyare hoódde ki loiyoró, odhikar loiyoró, Rohingyar somman loiyoró decót firibolla. Yián Burma hókumotore pressure dito hoór. Te 5 lombor ma hoódde to provide access to quality education by appointing professional teacher in accordance with the Myanmar curriculum in order to ensure the funds from UNICEF are not misappropriated and to be effective from teaching committee with Rohingya educator and give priority to higher education. Hoódde yián 5 lombor ma ar hoódde ziín niki Rohingya kemfor mazé éilla ki goríbolla, bálo elóm cíkka salu goríbolla, ar héilla ki loiró professional héilla cíkkito ba teacher ókkol loiró, ar Bormar zibá system, curricular system ibá loiró ki goittó, elóm cíkka salu goríbolla hoór, ar kiyólla hoilé ziyán niki UNICEF ottún zibá fund ókkol aiyé ibá zeno héilla behar no za fán, ar zibá ibá hajjokor bábe estemal fán, ar uggúa héilla zibá from teaching committee with Rohingya educator, héilla Rohingya elómdar ókkol loiró uggúa héilla cíke de, cíka de uggúa committee ki goittó hoór, ar give priority to higher education. Héilla ziín niki ki ókkol asé, usol tokkar elóm ókkol cíkaibolla ar provide goríbolla, yiánor mazé priority, kodor dito hoór diriya, buijjó na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.